Bekasi. Cek Mama. Taruh, taruh. Taruh, taruh. Hari ini vaksinasi massal di SM.